mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Si Ann Curtis talaga, bilib man ako kan babaying iniyo. Yugo-yugon mo na, nagparakurukulang biyat duman sa baging sa Garosiki Hurgayo dito. Pagkatapos mga tugang na magparakurukulang biyat niya, di mabalik ka duman sa dati mong pinuunan, pagugpa niya duman sa daga, kiko po sa nakanutong mga nagsasaralo-salo kang baging na. Lukon sa mga lalaki na, gani baga sa mga maton. Pero may edad naman si Ann Curtis, adi. Saling ko siya, gari sobra na 40 yan. Medyo nga ni, kuha naman, medyo nagtaga-ya naman ang kuhan. Ang piad, di ba? Pero sa totoo lang mga tugang, magayunon nun si Ann Curtis. Magayunon baga, ang pagkakonstruct ang pandok niya, magayunon baga, di. Ito bagang sa pag-apon na gari, nagduman siya sa sarong resort na nagsakay-sakay sa baging boda na ganito, so may resort. Ulukon sa mga kairiba niyang mga lalaki duman na nagmamanehar kang resort. Ang paghugpa mo duman sa ibong na parte, di mo pwede kakaputan. Kaput, magayon. Batan tulak niya mga tugang dahil lamang kibilbil. Pag daing bilbil baga, magayon ng baga pag gano'n yan, pag gano'n niyo, kupo-kupoon. Ade, yan. Tapos, ang pagbalik niya, kakaputan siya sa salbata ng pangyayari. Gari gusto ko mag-apply, gari gusto ko magbungtaki araw ka na negosyo. Tapag balik, ay naku po, tapos yan, itatabyon siya, tapos malakaw ka ngayon naman sa pig-apod, tapos pagbalik mo mga tugang, kukupuon ka sa... Magayon na trabaho. Pero ilingon ma, de siya kibilbil adi, ha? De siyang bilbil, adi. Si Ann Curtis, pati ang piad niya baga, ang saya bagang piad, birilugon, bata. Di ba? Birilugon baga adi. Pagkatapos mga tugang, ang kilikili niya pati maputi uno na, ang paghugpa niya duman sa ibong, kaput su iksan niya. Pati mga tugang sa puso niya, galing malidigon noon, ha? Adi, paminsan, ang garo, nga ko, ang tao talaga, kanya-kanyang swerte, ilinga. Ang trabaho tang ini, rin kita makakapot lamang kan kuan, rin lamang kita makakapot kay kuan kay Ann Curtis, ha? Sa trabaho tang indig di ano yan, nunoy palaboy, makakapot daw kita kay Ann Curtis na araw ka ng itsura. Kita makakapot, di ba? Kaya man kita makakapot gayud lamang. Ha? So may paraan. Basta kon, solamente nakaputan kong puson si Mrs. Di ba? Sa edad kong ini, 45 na lamang ako, 49 na ako. Ang solamente nakaputan ko, si Mrs. na, magayon na kaya, ara mo, ang mga trabaho, may kanya-kanya man pong swerte yan. Sisay lamang sa indang mga turugan, mga tugang, makakapot sinda sa sa tulak ni Ann Curtis. Di ba? Di man kan lamang kinang iturugan, pag-arog ka nan, di ba? Sabi nga ni, ang swerte comes mga tugang in surprise. Di ba? Ang swerte nin tao, nag-aabot nin sorpresa sa buhay. Di ba? Nata, nag-inisip lamang sinda na makakapot sinda ki araw gatong artista. Di ba? Kaya man kita makaaram kung ang swerte mo, iyo tabi iyan na bagay naan. Bakong iyo? Hello? Hello? Yes? Bakit ikaputan mo pa sana? Ata si Mrs. nga niyan, sulamenting girl na nakaputan ko, never in my life, nakakapot ako ibang tulak. Pwede mo magpatumo doon. Hindi man mahal, kung hindi mo pisong. Noel, sa radyo, dahil ka pwede mag-utik, ta-factual digdi sa radyo. Ano mo na, Eileen, kung hindi mo isusum, sisay ka itong nag-utik.
Sa bagay, sino mong kumanagad? Salbatana ka. Bata nagpapatawo kita. Sinanggran mo tunong sa rawayon ka. Bata masira mo ng patawo ko. Sinanggradahan mo. Ginibo ko naman yan. Ano? Ang ginibo ko naman yan. O kaya, managsarahot ka. Ang isip mo, gari pareho kita. Pero natimingan mo ngunyan. Actually, BP, parang itaw, naghahanga. Iba, sa totoo Parang migo, mo naman ako magayan. sa totoo migo, nagayunan ako kay Ann Curtis daw. Di siya man depende magayo ng Pero gari mas magayon sa istugang niyang saro, may tugang siya na saro. Pero mas sikat dati, ini. pero ngayon, bako naman ito. Oo. Ano mangyari so ba to Yung mo paglabyog ni Jasmine, Sus Maria Josep na. Paglabyog ni Ann Curtis, pagbalik niya, ang salukang lalaki sa tulak, una sa may pusod. Oh. Sulti itong taga-sigyor, adi? Ang padangog ko nga ni Ipade, garo sarong si Manang, dahil sinagugas kang kamot niya. Pag minakarego siya, pag minakarego siya, ang kamot niya, pipatos niya kay plastic. Plastic. Oho. Para dahil mawara, so para mo sa kapot niya. Namali siya ang taga-BP, pero kaldo na yun ang topic mo. Grabe kita kamugon. Kaso hapon, ang topic ko, si Rere Madrid. Ngayon, si Ann Curtis talaga, salbata na nga niya ako. Ngaring-ngaring, dumanong ko itong aram mo ko itong paano magnegosyo kay Arugan. Baka pwede din sa Embarcadero? O dyan sa Kwan? Kung pwede pa siya na bagang rumabas ka pa siya rin duman. Lahat ko na lang, tigmaluwang kita doon. Kaya baga amigo, ang swerte nin tao nag-aabot nin biglaan sa buhay, di ba? Iyan ang pinasabing swerte talaga. Oo, ang sarong bagay kaya dapat tugutan tan sa tuyang sa diri na maging maugmag. Dapat sorpresahon kita ki mga bagay na may positibong epekto sa satuyang buhay. Hindi man siya mag-BP. Natanong ko para trabaho ka. Oo. Anong punto mo? Talaga gusto mo, maramay na buhay. Yun na nga ni. Pero iling ito, ako nagsurusir ko ng trabaho dito sa... Pinapigtatara mo, Oo. swerte. Biyo na ako digding didara plus kaya katrabaho nila ako nakakapot kay Ann Curtis. Ito sinimplihan sa naga ito. Ako siguro ng aircon. Ayun na. Bye-bye. Salbata na. Di ba? Pero lingon, kaya baga kitang mga tao, no one knows, day mo aram. Kaya, ang paghuhusga baga nin tao, iba baga ang paghuhusga nin tao. Deta aram kung ano mga tugang nga naabutan ta. Sa kwampalan ito, at agre gusto ko mag-isip ki tabyunan man. Ang tabyunan ta, pondo man sa Linyon Hill, itabyon ka pa siring dyan sa Old Airport. Sa salon ka naman sa awinda. Di ba? Ay, nako. Pero, araw ka ng buhay ng tao. Ang tao, mga tugang pigaabot nin swerte. Ha? Pigaabot nin swerte ang tao. Kaya po, mga tugang, araw ka iyan. Hello, good afternoon. Hello? Ano ka? Natapigulukan mo ako. Paano magtubod sa iyo na sa edad pa siya na nag-upay ka na tama siya, amigo mo? Ano ang tigduman tabi, amigo? Ha? Ano ang tigduman? Para, kung 50 na kita. Oo. Oh, kulang lagi sa ro, sabi mo 49. Salmatana ka. Tigbibilang mo lang pala ng sarawayon. Parang mo 50 na kita, kaya lumasa na. Amigo. Kaya matujay mo. Deka kaya, amigo. Trasupog. Deka kaya. Huwag kang ganyan. Ang ibon mo maging so, hindi mo siya nag-egano kang nyawag, kaya mo na mapatahol. Pala pa kinyog. Awin na. Pag Kaya mo mapatahol, hindi ka makasalaw. iyo, at paano naman yan, di ba? Ay, nako. Masaya mo patahol. Masalo mo. Saan ka masalo mo? Gano'n, amigo, kaya ko itong salo.
Ako na yung patunan. Di malas ka. Ganon kaya ko sa ng salo-salon, si Mrs. Deng iba. Okay. Awin na. Bye-bye. Ay, mga sarawayo na. Kumusta po may mga birthday ko niyan? Haberday. Good afternoon po sa Indogabos. Mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Kumusta po may mga birthday ko niyan? Haberday. May mga travels po niyan. Maray na hapon tabi sa inyo nga amin. Mga trabahador sa satuyang kapalibutan. Kumusta po sa inyong merendala? Kumusta po mga tugang ansendo na mga ansendo po na mga dapat merendalan tabing paghahapon? Kumusta lamang tabi sa tuya na mga dapat giribon ngunya na paghahapon? So sa tuya tabi dyan na mga lolo, mga lola, mga mister and mrs tabi nagkantabay sa mga oras na ini. Ngunyan tabing pizza uno mga tugang kambulan na Abril ngunyan da tabi ang mag-ingat kamo tabaka maloko kamo kan mga tawong nakapalibot sa Indo. Di na tabi magpautang tabaka day kabayadan day katabi magkapakapot yan delikado baka day kapagtunguhan. Ngunyan tabing aldaw na panahon da tabi inin manluloko ang false day na pigasabi. Di ko aram kung totoo ini kung sa'y nag-originate mga tugang ansiring na bagay kaya tabi nangin minangayo-ngayo ako sa Indogabos. May nakikioron sa Indogabos na kung kamo tabi may mga nakikioron dahil nagan magparapatul-patul tabakaralansihan. Kaya palan ngunyan na mga panahon ko lang tabi sunod kampanya tabaka nga di ako tubudan. Tamay mga tao mga tugang na mga kampanya ngunyan ansin nang ginibo magpahingalo na lang sa harong tapit sa anong Abril garong ya delikado baka nga kita dahil tubudan kan mga tao na sa tuyang abrasahon sa tuyang kapalibutan. Tabaka mananggadan sa imong pakataram gari na sobrahan mas marinang day kang una magkampanya ngunyan tabaka mananggad delikadohon an sa imong mga bagay-bagay na dapat ayuson sa kinaban. May mga tao man talaga na paminsan minataram gari habubong tubudan mga tugang tagari talaga sinda ipinaglihi mga tugang sa mga kautikan. May mga tao na gari pag minataram garing to totoohon maski utik na kaya tabi sa dong hilingon an mga dapat gibuhon sa ngapit na panahon kan mga gibo-gibonin kinaban. May mga tao na pag binataram sa kada tinaram niyang 10 gari 11 ang kautikan. Maray na hapon tabi amigong Renen de los Reyes. Kumusta lamang tabi amigo? May mga traveler, may mga travel pala ngunyan ha. Sa tuya pala na mga kwantabi, mga birthday boy, birthday girl, si text na lang tabi ha. Mananaw daw kita ngunyan kiload na 100 pesos. Adi, mananaw daw kita ngunyan kiload na 100 pesos. Sige daw. Sige daw, si Seth tabi yan interesado tabi na maghagad kiload. Sige daw. Makuan lamang kita. Mananaw lamang kita kiload ngunyan. Sige daw. Dapat mga tugang mahulaan mo ang mahiwagang hapot. Yan. Okay. Hello, good afternoon. Hello. Yes, sir. Maray na hapon po. Aray na ako lang po. Opo, pakipalayo lang tabi bossing kang radyo. Yan. Okay na? Opo. Okay. O ni tabi, kaya mo tabi ng, kiko tabi didi kay mahiwagang tanog, kaya mong hulaan ini? Sige, testing on katabi, Kuya Henry. Ha? I-try natin, try. Oh, mas madati try, yo. Opo. Alat mo na, na nga nito. O nin, alat mo na. O nin, miga, o. O nin, dawagod mo kimaray, may wagang tanog tayo. O, silensyo. O, yun na. Nanagog mo? Nanagog mo sa tanog? Hindi po, nagmanagandang sabi. Alat ko na, ayun na. Pangyayari sa maura raw. Alat ko na. Oni. Dagod mo kimari sa radyo, yo. Kaya pa, Kuya Henry. Madali lang. Pasigurong ko ini. Yun na. Alat ko na. Sibilensyo ka. Ano ang tanog? Hindi ko managandang sabi maray, Ay, Kuya Henry. salbatana. Ayun na sa iba. Dagon mo na sa radyo, yo. Dagon mo na, ha? Sige po. Okay, bye-bye. Ay, may dagogan kan sarawayo na ini. Ano na, dagogan nito. Dawa. Live yan, live ba?
Verdaw, ano ang tanong na yan? Live yan. Ang mahiwagang tanog. Wala. Sige daw. Sige daw, tabi. Sige daw, tabi. Sige daw. Sige daw. Ayan. Ayun na. 100 pesos. Mag-text tabi sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. O di pa tanong. Ano na? Motor na napaandar. Ay, sala po. Sala po. 100 pesos yan. 100 pesos. Again. Alam mo yun, ano na? Naghihigop kay kape pa di. Kaniguan man pa di. Aro gatong higup kan kape. Garayon man tabi mads. Mads. Ha? Garayon man. Oh. Ano na? Saro pa. Last try. Nag-collapse na building. Is grabe. Grabe man kung ang tanugan. Nag-collapse na building. Ano yan? Igual lang kita bale. 12 minutos makalip bago po magabot o 10 minutos na lang bago tabi mahulaan ang mahiwagang tanog. Yan. Okay na? Okay na po. Okay na, boss? Alright. Sige po. Ito. Sandali lang, ha? Ito. Pigpaksi na karton tabi kuya, sala. Pigpaksi na karton tabi kuya, sala. At ang sala nga ni ang karton. Bago tabi karton. Pigpaksi na karton. Kadakol mantikis kayo. Sinabi ng sala ang karton. Sinabi ng sala ang karton. Pigising plastic, sala po. Sala. Pigising papel, lalo ng sala. Bako tabi papel. Ang apod, bako papel ang apod. Daw, sige daw. Pero nasa ng minuto. 9 minutos na sana. Mga tugang sarado na ang mahiwagang tanog. Sige daw. Kung kaya ta. Good afternoon po. Sandali lang. Ito. Ito po. Ano yan? Ano na ini na? Nagkalingkod-gisahan naman. Ano na nagkasulat tigdiyo? May okay. Ayun na. Hain na. Ulat ko na. Pighuyop sa microphone, sala. Pigpuknit na scotch tape, tabi kuya. Pigkunit, ay mali. Pigkumo na supot, sala. Ay na-diskwido kita une. Pigisi po na folder. Nadali kita. Nadali kita ngunya na po. Pagkitext tabi kang pangaran, kaya nitabi na, sabi ko baga sa inyo, haranin na sa papel. Iba kaya, papel na folder. Yan. Tang papel baga pwedeng dyaryo, pwedeng coupon band. Yan. Sabi niya, pigisi po na papel na folder. Yan. No. Ako na na-disquido kita ngunya na apon. Nasanggatusanan naman kita. Basta ano man ang di ba? O pagkitext tabi kang pangaran, tabi budak kung tagasain. Uni, may ikaduwa ng nagtigsigpigisi na folder.
Udyan ka na, boy. Udyan na ining saro na ini. Udyan na itabi. Pighigop suli. Mana. Okay na. Pagka-text tabi, kaya ding texter ta, winner ta na, pigisi na folder. O ni may sarong nag-text na pigisi na folder. Udyan na ini. Alas 3:26 pa naglaog sa text messages. Okay? Ulit tabing saro 23:29. Okay na? Sige tabi pagka-text tabi. Dali. Ling muna yan. Siguro pagka-text gid ka sa bagalo minakaw-lako na binayaan gid sa radyo. Ikatabi na nag-text na alas 7:26 o alas 3:26. Sa imo tabi na ang one load na 100 pesos pagka-text tabi, ha? Happy birthday po kay Father Jerry Lagata. Yan. Uy, si Father Jerry pala, birthday ngon yan. Ha? Diyan tabi sa, saan nga ni si Father Jerry? Jubilyar. Yan. Diyan tabi sa Jubilyar, Albay. Birthday po ni Father Jerry Lagata. Maray na hapon tabi. Sa imo, Father Jerry, mabuhay. Okay. Sige. Ay. Ako po, Sir Sunanggana. Madali lang, Oni. Okay. Ricky po, ng Binanwahan. Binanwahan. Sige. Sige po. Salamat, Congratulations, Ricky. Sa barangay Binanwan ko tayo forward ko na kay Adrian ini pala maludan na ini lang maludan i-forward na. Okay. Sige. Ayun na. An sa tuya tabi na kaugmahan. Okay na. Happy birthday kay Ate Crisanta Bilyen Chanson ng Bato, Catanduanes. Happy birthday po. Di ba? Happy birthday po, tabi. Ate Crisanta Bilyen Tianzon. Diyan po sa Bato, Catanduanes. Okay. Jasmine, bus company nagtaunin on the way booking sa mga pasahero bukas hanggang Huring Aldaw kan Semana Santa. Barita pala nini. Madali lang. May barita pala nini. Pangyari sa mga bakay, so number kayo ni. May barita pala nini. Pag-una ko hindi daw si Jasmine daw, nagayon daw habang nag-aloy. Si Jasmine Bausing. Si Jasmine Bausing tabi. You know? Tabi. Habo kaya ako magtaram na ako nagayon ng kay Jasmine na maluloy. Tama kami magselos. Nasigapot kita kayo dyan sa luwas. Bako yo, Jerome? Bata, magmapa akong nakakapasanto Domingo ako. Diyan ka, na problema ako dyan sa may Basod Bridge na. Di ba? Kaya ano nagayon ako, Jasmine Bausing. Ay, may tawo. May tawo din ni. Ate Shara, may tawo. Baka mahagad kita bang? Kaya tabi na. Ilang mo tuloy mahagad kita bang? Dati po, kaya, magayon si Jasmine Baluloy. Sa totoo lang po, istoryanta ka mo. Sa totoo lang si Jasmine, talagang maitsura man. Sa totoo lang. Yeah. Kaya na pa, pagparaling hiling ko na sa Bicol University, pagparaling hiling ko sa Bicol, kaya nga, gawin man na aki ni. Kaya lang, pinmugarin siya, gari pirmi, kuhan? Gari pirmi malibong ang payo. Sa classroom, gari pirmi may kaiwal. Alat ko na, sus, kaparipotong tala mo na yung mga intern ta. Kung ano nagkarisipan mo ngayon na. Tala ko na, tabago sa mga samno sa pagkabuhay. So, number kayo ni Jasmine. Akong Jasmine na. Number kayo ni 0966 875 3155. Yan, yun na. Tara, munta mo na kung
Pwede na eh. Si nag-type kayo dati po na kaya magayon. Si nag-type kayo dati po na. Yan si Jasmine eh. Hello? Hello po, VP. Kaya ba mo si Jasmine? Yes po. Sige, isa inotong ko, isa mainot. Hindi na lang. Hindi na lang po. Ikan mainot? Sige po. Sige, si Ramon tamo na mga tugang ang report hali po sa luwas kay ba po ang cute na si kay ba po ang cute na si Joanna Agripa. Yan, di ba? Kabilugang porsyento nin atama na hayop kada barangay sa Legazpi dapat may rehistro hanggang may veteran ang mga nagdudulag na tag sa diri. Ang report hali po kay cute na Joanna Agripa. Joanna, good afternoon. Marahay na hapon, VP. Marahay na hapon sa mga paraan tabay. Bahihiguton kan City Veterinarian Office kan Legazpi ang pet registration sa Buro Barangay. Ngunya na tag-init sa pagbusol ng responsabling pangangatama nin atamang hayop sa lungsod. Sigun sa tagapamayo kan City Veterinarian Office Legazpi na si Dr. Emmanuel Estepona, binale sa kriteria kan opisina sa pigsasagibong search for outstanding barangay responsible Pet Ownership Ordinance Implementers 2025 an mairehistro an kabilugong porsyento nin atamang ayam sa kada barangay. Katakod kaini dapat siguraduho na igwanin mugshot ang tagsadiri kan ayam asin ikos sa rehistrasyon. Tanganing maibitaran ang mga nagdudulag sa responsibilidad in kaso magkakagat ang mga ini. Bigtauan doon pa ni Dr. Estepona na dapat na itatao sa mga atamang hayop ang psychological needs, arog kan tamang pangangataman, bakuna, asin pagpapakaon, pati naman ang psychological needs, arog kan pakikibanding kan tagsadiri sa mga ayam kaini, tanganing maibitaran ang pangangagat kan mga atamang hayop sa arong asin sa komunidad. Ayun. Mientras tanto, matatandaan na sarong kaso lang nin rabies dog bite ang naitala kan Legazpi City kan taon 2024 sa bilog na syudad asin zero case man sa inot na quarter ngunya na taon. Oh. Iyan ang bareta di sa Joanna, luwas. nata nakasentro lang dayan sa ayam dahil ikos o ano pa? Inyo po sir, sa ayam buda ikos. Ay, ayam buda ikos. Yes po. Oh, are para garin delikado ikos o ayam? Pareho po yung delikado, pero ang ikos po baga kaya minsan permitorog. Ano? Permitorog. Iyo baga ano. Ang discoveryhin mo ni, demo na po si Dr. Kwan, kung natang ang ikos, gusto niya nagpaparasurok sa mga mainit na lugar. Halimbawa nga niya, pagigda ka baga, pagturog kami nasurok andyan sa may kilikili. Demo na po. Dego po na po yan. Lugar baga minasurokan sa mga singit. Oh. Lugar minasurokan sa may sa liog baga, lugar sa liog ang tao, minabulokon an. Diba? Ayan pong aramon ta sa na Kuya, update. diba minsan gari gusto ko maging ikos? Nagari magdrodalagan sa mga tulak kan mga nagkatulog. Ade? Ayaw. Sige, Joanna. Ayan ang bareta di sa luwas. Johanna Agripa, International University, DZGP News. Thank you, Joanna, sa report. Mientras tanto, balikan ta po si Jasmine Bausing, ang pinakamagayo na intern. Jasmine, come in. Marahay na hapon, VP. Makaulo ko no si VP. Dek ka na, ugma. Marahay na hapon, tabi. Talat. Dek ka na, ugma. Maugma nga ni VP. Mapagkilig man. Kinilig ka. Kinilig, ano? Iyo baga. Ade, pira na nakataram sa imo na magayong ka. Pira nakataw. Saan niya na aldaw, VP? Pang 300 ka po. Pag 300 ngunya na daw. So nagtaram sa imo, pig-verify mo kung karaw o totoo. Totoo, matanay mo nag-uurol. Ikaw man sila nag-uulok, VP. Pag tiguma mo kami, ikaw man sila Iyo nga nag-uulok. ni. Pero ako sa iling ko, pagkatar, ako totoong sabi ko sa imo. Ay, salamat. Salamat, Oh. VP. Marahayon man talaga. Ano, sir, magutik? Maray tayo nakitang sir. Maray pa. Sige, Jasmine, go. Okay. Piglalaho man.
man kan publiko na urubusan asin paranuan ang mga lunada na pauli sa kanya-kanyang probinsya. Alagad sa ibong napag-aandam na ini, igwang mga bus company digdi sa Legazpi Grand Center Terminal na mas pigo konsiderar an on-the-day booking kaysa sa advance booking. Sigun sa bus dispatcher kang RMB Bicol Express, daisinda nag-aako nin mga pasahero na nag-advance booking, mantang solamenting piga-ako man lang ninda, an ilik passenger nin hulita pag piggo konsiderar nindahan mga pasahero na magkaigwa ning tsansang makauli lalo na ngunya na papaabot na Semana Santa. Alagad sa ibong kaini may nagkapirapang bus company na fully book na poon Abril 13 hasta sa uring aldaw kan Semana Santa. Tinhuli ta sa araw na paagi mas makakasiguro na igwa ng malulunadan ang mga maurli lalo na napiglalaw man ang dagsa kan mga pasahero. Mientras tanto nangapudan man ang sarong bus dispatcher na maging klara sa pagpapalakop ng impormasyon sa publiko manungod sa tunay na sitwasyon akan mga terminal pag Lenten season inhulita ka nakalihis na taon may mga malulunadan pakutan mga pasahero alagad sa mga nagsurulputan ng mga sarang bareta dakol na mga pasaherong pabikol anday nakauruli. Sa ngunyan, bukas ang duang bus company para sa on the day booking asin daing lalaoman na pagbabago maski mag-abot na Semana Santa. Ayun. Okay, Yeah. okay. So meaning sa Holy Week dakol kitang mga auto na available, tama? Ano? Opo. Oh, ano, dade man changes nga sa mga pamasahe o ano? Iyan ta BVP ang kaklaruhon ko pa po ta. Oh. Day pa po daya na ani nabababa so decision sa inda po. Depende po sa bus company po. Diyo man ang gano. Ikaw no rin mo gusto magbakasyon sa Holy Week. Gusto ko lang VP sa harong. Okay. Bala ka. Kaya Kung gusto mo sa endo, ako tapid ako magpabakasyon kitawo. ay gusto lugod. Ang yari sa mga Sige. baka. Yan tabi ang bareta digdi sa luwas. Jasmine Bausing, intern haling Bicol University, BCGB News. Thank you, Jasmine Bausing sa report. Hali po dyan sa luwas. Di ba? Yan mga Thursday and Friday, madalago rin doon sa DCGB. Paprogramahon ko yan. Yan natin. Anong bagang intern ni? We have 6 interns, no? Yan po na interns, pig-divide mi sa duwang grupo. Tulo-tulo tabi. Kaya, mga abagan nito sa Thursday, buda Friday, papabilohon ko sinda mga tugang magkuhan, pabilohon ko sinda programa, didi sa alas 3 na ini. Erigon ta lamang kung siya pwede dyan na yan, ang pinakamagayon talaga sa inda. Pero sa ko si Jasmine talaga ang magayon. Jasmine, Basta ako, naman ako kay Bausing taba, ako kang Baluloy taba, kay magsilos, magka-problema kita kay Nigdio. Alright, o di sige tabi. Mga tugang, iyan po ang latest na mga informasyon halip. Good news ha, tanganin na kung kita mauruli sa kunsain, madurumang kita sa kunsain. Mga tugang dako lamang po na mga auto, mga tukang, ang ang mga dapat na gibuhon. Okay? Alright. I mean, ang piling sakayan. Garter ng brief na pigbog no tabi kuya. Isarayon man ukod mo. Okay na ito? Okay na? O sige na, halat-halat mo tabi sulod. Pwede pira tabi hit index ta po. Tagar mabatak ang payo ko. Kwan ngun yan. Hay si Shara. Shara, pira nga ni hit index ngayon 40. Pira nga ni ito. So hit index ta 41. 41 po ang hit index tangon yan. 41. Iyo po. Pero ako nagkasaba ko nag-abot sa hit index ko na 49. Sa ko pang aga nag-abot sa hit index ko kay gare 60. Okay. Ano da ang mga tugang ang success? Ano da ang demand para kita maging successful? Yan. Igod aki mga success demands. 6 things. Nga nilang success, may pagpadagos mo, an sa imong pag-asenso sa buhay, igwatabi ki anom na demands, igwatabing anom na kahagadan para mga tugang may pagpadagos mo yan. Number 1, success databi demands hard work.
Kuni ka mga tugang successful sa buhay, kung gusto mo na lalong maging marian, kaypuhan mo na magtrabaho giraray. Yan. Number 2, sacrifice. Para maging successful ka, para maging matayumpo ka sa buhay, kaypuhan da tabi na maging successful I mean sakripisyo sa buhay. Yan. Tapos, ikatulo, kaypuhan da tabi kay struggle. Ano nga ng struggle? Struggle sa buhay. Saan ka nga padihali, nakipag-struggle nga ako padi? Sain? Nagsakay lamang nga padi kay tricycle? Matinig so struggle kung inagian sa buhay. Tapos nga padi, mala nga kang kaskas nga kang tricycle, nakatandol. Sabi ka, ay sala nga padi ang pagka-pronounce mo. Yan nga padi, struggle. Yan. Wala nga pala tricycle. Wala nga pala tandle. Hello? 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 Ano sabi ko ng struggle? Ano? Ano sabi ko ng struggle? Bicol? Pakikibaka. Trabaho ka. Pakikilaban. Yeah. Diba? Oh. Paglaban sa buhay. Pagipaglaban sa buhay para kita maging successful. Asa pagipaglabanan migo, dapat ikaw kipig-apod na faith, makusog ang sa tuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Yan ang dapat ay buto mo niya, nangarugan na kampanya. Siring man, kung may pagtubod kita, dapat mahiwas ang sa tuyang pasensya sa tuyang pinagigibo, tabi mo madaraki basta-bastang hiridalian. Ay, talaga. Kasi ng pasensya na yan, migo, kasarabay dyan ang sa imong passion, ang sa imong luway-luway na kagustuhan sa legal na paraan na magustuhan mo sa imong pinagigibo. Ang mahigis talaga ang laban, no, ha? Ang mga tawong daing pasensya sa buhay, haloy ang asenso, kasi na gustong maghidali. Tama. Hindi ba? Patience is virtue, migo. Tama, amigo. Tama. Magandang talagang bagay. Di magparihidali, pasensya sana. Be humble. Malay mo kung bako ang para si mo, day pagpirita. Tama. Be humble. Di ba? Gani man sana so nag-ilusyon ka sa sarong daraga. Habo si mo, may pagpiritang habo si mo, magtyaga ka. Tamaras baka sa pagtyaga mo, magiging magayon ang resulta kang pagtyaga mo. Kasabi nga ni, walang matimtimang birhin sa matyagang manalangin. Wala nga ako ba't matapal sa mahuli sa kape. Yung pa na nasala sa adlib ko Dapat palang arog ka ito. Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Bawat tulindoy, minalo mo eh. Minal na mo mas kanturo talinga. Yeah. Okay. Bata lang pagkasi ako ngunyan. Tama-tama na. Pero pang kandidato kami go, doon ko pa yung kandidato? Ang problema tamigo, ang paggarastusan pag-abot sa eleksyon, diyan ako na kaya. Pero kung mawara amigo ang garastusan sa eleksyon, ako makandidato. Oo, kung lang gano'n kung bagang di sarang gastos, ikaw na yung may iwasan yung magastos ka, kumadyan ka sa barangay. Nga ano namang nagtripulan mo dyan? Oo, mabuhi ka pa ko. Barang kang kayo na kuriputon man niya. Barang nga ka. Iyon man ang rin. Oo, pero kung na ito grabing gastos, ito lang gastos. Iyon man ang God. Iyon man ang Mabawal mo God. Tama ka man dyan. Okay. Salamat niyo. Mabuhay. Di ba? Naro kaya. Kaya kitang mga tao, matutong, kunigwa ka mangki. Di ba? Oh. Good afternoon, Tabi Henry. Paano po ko, good afternoon, Sir Henry, paano ko po ko mapapa-inlove ang aking nililigawang babae kasi hindi, napakataray niya. Sa totoo lang, gustong-gusto ko po siya, pero hindi ko talaga siya maligawan dahil nga niayaw niya akong kausap. Tinitext ko siya, hindi po niya ako pinagre-replyan. Pero ramdam ko rin na baka gusto niya rin ako. Alam mo po, sir, ang ibig sabihin kung paano ko magugustuhan kung paano ka magugustuhan ng isang babae.
Sir Henry, ako po ay 29 years old pa lang. Ang nililigawan ko ay 31 years old po. Pwede ba na mabigyan mo kami ng tip kung paano manligaw na sigurado? Salamat po. Psst. Ano, yun si Ate Shara. Si Ate Shara, si Jasmine naman, may gipag si Shara. Psst, Jasmine, narinig yung Jasmine. Hindi ka. Apotun to si Jasmine. Apotun tayo nita. May mga experience siya naman sa buhay ini. Ako kaya, I am more on experience rather than theories. Diba? Bako yung tabi. Experience siya, yung mga tugang an mas nakakapakaray sa buhay ng tao. Tukaw, may punta ko sa imo. Tukaw, kabigan mikropono. Yan. Good afternoon, Ate Jasmine. Good afternoon po. Oh, pero ang edad mo ni 21 ka na, no? 23. 23 po. 23 ka. Anong mga bagay-bagay ang nakagustuhan, alat mo na, sige pagkasalang hapot ko, anong mga bagay-bagay ang pwedeng maka-trigger sa imo para magustuhan mo ang sarong lalaki? Ting! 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 Ano lang, maging 5 seconds. Ting! maging tunay lang siya. Maging tunay siyang lalaki. Oo. Maging honest siya kung ano siya. Hindi niya kailangan magbago para magustuhan siya. Kung ano siya. Tunay. Oo. Noy, unang texter, number 1, dapat maging honest ka sa babaeng kursunada mo. Correct. Kung bako kang pugi, yun ang pagbayan na pagpara. Importante, Noy, mahamot. Tama na eh. Tama. Magbako kang gwapo. Importante number 1, mahamot. Ikadua, malinig. Ikatulo, ang sa imong porma, bagay sa itsura mo. May tumunong ka na, nakaitom ka pang bado. Try to, ano yan, ano ba, ko na hilingan sa online, browse online, kung anong mga kolor nin bado ang nababagay sa imo. Yeah, number 1, maging totoo ka, sabi ni Jasmine ta. Yan ang sukulan niya. Pag totoo sa iyang lalaki, gari, nadadaraman sa kaiyan. Ano nga ang totoo? True to yourself. Oo. May pagka-honest ka. Di ba? Honest. Totoo. Number 2, ang suggestion ko sa mo, maging mahamot ka. Ikalawa, dahil man kayo po na bago ang bado mo, malinig sana. Hanapon mo kung anong kolor na nababagay si mo. Alam mo nini ang gusto kan mga lalaki, babaeng kolor. Ano po? Ang kolor na kahirilingon nindo, pink. Pink? Ang lalaki pag naka-pink, hihiling tulos ang babae. Day ako nabibilang sa mga babaeng ito. Anong paghihiling mong kolor? Ako ang black. Pag magayon Black? Oo, pag magayon hilingon ang lalaki sa black. Black ang kolor? Black ang kolor? Black na bado po. Dili mo kung naka-black ang sarong aldaw. Opo. Kung anong masabi mo The naman? best man talaga. Okay. Ayos. Tene kay Snakan. Pa-deliver kay Snakan. Alright. Number 2 tip. Paano pagpuon na? Paano lang matrayon na sa babae na type niya? Pag torpe ka kaya, wala man talagang mangyayari. Anong gibuon ta? Dapat tatao ka man magsamo-samo kang magtimpla. Kape? Sorry. Kang atmosphere, kang babae. Paano ka first move. Pigitimpla yan? Opo. Talaga? Kasi kung di ka man conversational, wala man talagang mangyayari. Ang hi miss. Tapos ang hiling sa yung kasawala ang hiling sa too. Aputon mo, miss may diferensya diyan sa too mo. Sorry. Gusto mo nang tigki maka-experience kay kulog kilawas. Ay, there ka to. Kaya sa lang ang question mo. You know, yan. Na ano sabi mo? Dapat naglo-loading ako. Maging ano? Maging ano? Dapat conversational. Tatao siya kung paano siya ma-first Makiuron. move. Makiuron. Tapaan aram mo. Aram mo karaklani sa mga lalaking maugma kay riba. Karaklag ang pilyo.
Yung mga babae raw. Takaraklang sa mga makaraw baga. Opo. Karaklang namumuyang kay babae. Tagusukan mga girl, mag-ulok. Yan. Pag funny, number one. Namumuyahan yan. Kaya ako pirmi ka seryoso sa buhay eh. Di ba? Opo. Yan, araw ka na. Ikadua, paano mo yapon sa babae? Alam mo kung siyam nasa maray na kamugtakan. So ambience niya. So, ito ba ang bagay so bako siya bagong marigla. Yan. Day, susuro sabat-sabato. So, gari, daling mo nang may problema ang buhay, sinabat mo, dapat araw ka ng approach mo. Yun. Kung siya talagang type mo, kung sa cellphone number, aramon mo sa birthday niya. Kang Dapat girl. inaalam ang birthday. Oh, padarahan mo kay regalo sa birthday. Ano pwede mong ipadara? Mga nakaka-touch na regalo. Flowers. Chocolates. Oh. Padarahan mo kay, ang card ba na kanta ba kung uso yan? Flowers, chocolates, padarahan mo kay cellphone Cellphone? na Android Nata, mahalon man. na may load. Inantig ang gamitin mo sa pag-text sa kuya. Nata ito. Ngayon ako na niya magsimbag sa iyo. Ba't mo cellphone? Ha? Ganon mo, suhulan mo na cellphone ng mga 30 milyon. Pero kung di mo kaya, din na ito. Flowers and chocolates lang. Medyo kanyan. Nakaka-touch yan. Ano pa? Aramon mo so, birthday, special days niya. Ano, kung nag-eskwela siya, pag taga-surpresahon mo kirigalo sa eskwelahan. Dapat palang talaga ngunya, nagpapapansin. O yan, papansin ka. Pero di ka lang magtaram kantuyo mo. Di ka magtaram kantuyo mo. Tangapod ka, pampagaro. Pampagaro. Ano po ito? Anong Tagalog ka na pampagaro? Anong Tagalog ka na pampagaro? Ano sa mga kwanta, mga pradangog ta? Pampagaro. Pampaamo. Pampaamo. Di ka magpahiling ka ano man na intensyon sa iya. Sige sinang para tao nga, di ba? Hanggang sa mapansin ka niya, na-recognize ka niya ika-iyan. Araw ka ng tirada noy. Pero din madira sa hiridalian, it's a long journey. Mahabang pakikibaka sa lipunan na iyong ginagalawan. Basta wag ka lang susuko. Pag kang susuko, magiging sa iyo rin yan. Ha? Walang mainit na, walang matigas na tinapay Sa mainit sa na mainit kape. na kape. Pag sinausaw mo, malo mo yan. Maabot ang panahon, siyang sasawsawan mo, solve ka dyan. Ayan tabi, ang masasabi ko na tip, digdi sa texter ta. Ika, ano pa masabi mo? Dahil na? Wala na. Maging true lang siya sa sadiri niya. Dahil siya magpanggap. Dipisilon yan. Taara mo, pag nagapanggap ka man ng God, dipisil. Pag nadiscover ang totoo, lalo nang mararaw ta. Pero ang numero 1 kaya, dapat mahamot. Teka, magpaparang-parang niya sa kilikili. May problema ka dyan, boy. Dapat sumamot ka. Thank you, tabi Ate Jasmine. Ika, anong hiling mo? Epektibo na itong pigtaw-tang tip sa iya? Opo, effective yun. Very good ka. Sige, okay. May mga, sige, okay na ba? Mapasala panghapot ko mo. Sige, salamat. Taraman po mo po, sir, namuyan niya so girl. Pero kung habo, gura no siya, babaman ini man na texter man na ini na taraman niya da so girl. Pero kung habo, aputon mo, gura no nga siya. Lato suntak kang sarawayon ka na. Ni manaday ka daw kaya. Good afternoon, sir. Sabi niya. Good afternoon po. Ginawa ko na po ang lahat, pero mukhang hindi po epektibo. Ay kaya nga, itry mo itong pigtauming advice ni Ate Jasmine. Itry mo ito. Tabaka ito ang formula. Actually, experience ako talaga sa girl. Saro man ang naging girlfriend ko talaga. Kulang man ako sa experience yan. Ang naging girlfriend ko, saro man sana. Solamente si Mrs. Kulang ang sa kuyang kaalaman pag-abot-tabi sa panliligaw, kapatid. Iya po. Sir, nata daw po may mga tao na kung ano ang pandog, yan man ang ugali.
di ka kaan magtaram. Igwa man kibako mga maray na pandok, mabuot ang ugali, maray ang ugali. Igwa ki mga marayon ang pandok, ibatabi ang ugali. Para sumakses ka, dapat step by step. Sabi ni Ninya, ay very good ka man. Tama ka po dyan. Dapat po step by step para kita maging successful sa buhay. Iyo po. O, yan tabi mga tugang an, ano yan? Ano yan ang sakuyang masasabi, hindi po sa satuyan na parang tabay. Yo. O, so texter ta po, nag-receive, nabot mo na tabi. So, load mo dyan. Tabi, ay kung dahil pa tabi, lat-laton mo lang ha, tabaka kung dahil pa man available so kwan. So, ano yun eh? So, loader tabi, ha? Okay na? O sige, mapaaram na ako mga tugang saga naman kita magdarangugan alas 4 ng hapon. Ang mga helang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadirakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mag mga tay, kay puan po na sabayan ng protection liver aid. Liver aid Silimarin Capsule. Ang liver aid Silimarin Capsule, mga tugang para sa salud at sa protection kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang liver aid Silimarin Capsule, antioxidant po na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa pangralo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para sa pagpugol kan paghubag kaya. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na tay ang liver aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Salamat kan sa pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. I love you all.